vamos a leer en el idioma esperanto. Tio excelso nomillas astrologio, diris Don Quijote. Mi ne konas tian nomon, sed li sciis tion kaj multe Maria. Nu, kelkajn monatojn post tia alveno de Salamanca, unu tagon li demetis la longan studentan robon. Kun li ordinare portis, kaj apertis subite en pastista kostumo kun bastono kaj fela llago. Similan veston surmetis antaŭ granda armiko kaj construdento lia, nomata Ambrosio. Mi forgesis diri ke la mortinta Crisostomo faris tre belajn koplojn, eĉ la karolojn por la kristnasko kaj la teatraĵojn por la difesto, kaj ilin ludis la vilaĝaj junuloj, kaj liaj verkoj gajnis al si grandajn laŭdojn. Kiam la vilaĝanoj vidis ke la studentoj subite ŝanĝiĝis ĉe pastistoj, ili miregis, ne povante kompreni la motivon de tiel stranga transformiĝo. Tiutempe la patro de Crisostomo estis jam forpasita, kaj la junulo heredis konsiderindan propraĵon tiel moveblan kaj nemoveblan, gregojn kaj multenombraj brutoj, majoraj kaj minoraj, kaj grandan kvanton da kontanta mono. Li venis en plena posedo de ĉio, kaj verdire li ĝin meritis, kaj li estis tre bona kaj helpema, kaj amiko de la honestaj. Krome li havis tre agrablan mienon. Oni sciis poste ke li alivestis sin nur por sekvi tra ĉi sovaĝego la pasistinton Marcela, antaŭe menciitan de mia knabo, ĉar la povra Crisostomo enamiĝis al si. Kaj nun mi volas diri al vi, kia estas ŝi. Eble, eĉ seneble, vi nek aŭdis, nek aŭdos ion similan, eĉ se vi vivos pli da jaroj ol Sarna. Diru Sara, respondis Don Quijote, ne povante elteni la misprononcojn de la pastisto. Sarna vivos tre longe, diris Pedro, kaj se vi, sinjoro, korektos min ĉiumomente, ni ne finos eĉ en unu jaro. Pardonu, amiko, mi vin avertis pro la granda diferenco inter Sarna kaj Sara. Sed vi ke trafe respondis, ĉar pli longe vivas Sarna ol Sara. Kaj plu rakontu, mi ne interrompos vin denove. Mi diras do, mia tre kara sinjoro, ke en nia vilaĝo vivis kampulo, eĉ pli riĉa ol la patro de Crisostomo. Li nomiĝis Guillermo, kaj Dio donis al li krom multaj kaj grandaj havoj filinon, kies patrino mortis akuŝante sin. Ŝi estis la plej virta virino de ĉi regiono, kaj mi kvazaŭ vidas nun ŝian vizaĝon kun la luno en una vango kaj la suno en la alia. Sed precipe ŝi estis tre diligenta mastrumantino kaj amikino de la misiulo. Do mi kredas ke ŝia animo ĝuas nun ĉe Dio, en la transa mondo. Ŝia edzo Guillermo pereis de aflikto pro la morto de tiel bona virino, lasinte la filinon riĉan kaj tre junan, sub la zorgado de unu el ŝiaj onkloj, pastro kaj prebendulo de nia vilaĝo. La knabino kreskis tiabe tiel bela, ke ŝia aspekto memorigis al ni la grandan ĉarmon de ŝia patrino, kaj oni jam pensis ke la filino superus ŝian belon. Kaj okazis, ke kiam ŝi atingis la dekkvaran aŭ dekkvinan jaron de sia vivo, ĉiu, kiu ŝin vidis, dankis Dion, ĉar li kreis sin tre bela, kaj la pliparto frenese enamiĝis al ŝi. Ŝia onklo gardis ŝin tre zorge kaj apenaŭ permesis ŝin eliri en la domo. Tamen la famo pri ŝia granda belo tiel diskoniĝis,
que pro tio, cae pro xia e multa de riccioi, venis la plei bonai viroi, ne nur de nia villaggio, se de la lia en rondo de multai meiroi. Peti, insisti, cae tedi ce sia ombra, que li donu xia et simiti. Li certe volis fari tion, iam xia tingui suffician agua, sed kiel bona cristano, li preferis attendi che xi mem libervole decidi. Al tio ne puxis lin la penso, que procrastante xian edzinigon, li pluricebos la profitoin cae avantajoin de xia curatorezzo. La honestan intenson de la pastro oni reconis cae laudis en la pavilrondo de la villaggio. Et ciu, signoro vaganto, que en ci locoi spare loĝantaj, cion oni comentas cae criticas, cae estu certa, kiel mi, que pastro sendube condutas treege bone, kiam liaj paroĥanoj devas laŭde paroli pri li speciale en la vilaĝo.